Ҫурҫӗр пӑланӗсем, тӗвесем, маралсем тата ытти чӗрчунпа кайӑк-кӗшӗк. Тутарстанри Сиктӗрме ялӗнче ҫӗкленекен ҫӗнӗ Сӑвар крепоҫ пур енчен те илемленсе, пуянланса пырать. Унти ҫӗнӗлӗхсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Айда, хоп, хоп, хоп. Ҫакӑн пек ҫурҫӗр пӑланӗсемпе вирхӗнсе пынӑ чух темле асамлӑ тӗнчене чӑн-чӑн тундрӑна лекнӗ пекех туйӑнать. Пирӗн тӑрӑхра ҫак ҫӗнӗлӗхе хальлӗхе чӑннипех те тӳрех ӑнланса илме ҫук хӑйне евӗрлӗ тӗлӗнтермӗш теме пулать. Ҫав вӑхӑтрах кӑмӑлсем ак кун пек. Айда, кайрӑмӑр, маттурсем, айда! Ҫак чӗрчунсене кунта нумай пулмасть Салехард тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ. Пӗтӗмпе сакӑр пуҫ мӑйракаллӑ выльӑх. Ҫуна ҫумне кӳлекен пӑлансен мӑйракисене вара чупнӑ чух пӗр-пӗрне чӑрмантарасран кассах тӑраҫҫӗ. Чӗрчунсем кунта хӑйсене аванах туяҫҫӗ. Вӗсене кунта хӑнӑхтарса хӑвармашкӑн вӑхӑтлӑх ханты халӑхӗн ҫынни килнӗ. 28 ҫулти Вадим Лонгортов ачаранах тундрӑра ӳснӗ, чумра пурӑннӑ. Муңуллу нёдалэлт тата нёдандым. Тундрӑра пирӗн пӑлансем якӗл ҫиеҫҫӗ, кунта ун пек мӑк ҫук. Ҫавах та курӑк пур, ӑна та лайӑх ҫиеҫҫӗ, ав савӑнса чупкалаҫҫӗ. Ҫанталӑк та сирӗн ытла ӑшӑ мар, хӑнӑхаҫҫӗ. Чӑваш сынӗ салам, веҫех лайӑх пулать. Вадим халӗ Ҫӗнӗ Сувар хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене ҫурҫӗр пӑланӗсене мӗнле кӳлсе ҫӳремеллине вӗрентет. Хӗл Мучипе тата Юрпикепе пӗрле ачасене нарты ҫинче ярӑнтарать. Кунта ытти чӗрчун та пайтах. Кӑнтӑр енчен ку тӑрӑха пин ҫул каялла куҫса килнӗ несӗлсен тӗве те пулнӑ теҫҫӗ. Вӗсен йышӗ те кунта ӳссех пырать. Ҫавӑн пекех хуҫалӑхра маралсем пур. Вӑрман пӑланӗсем Сиктӗрме ҫӗрӗ ҫинче хӑйсене ҫӑтмахри пек туяҫҫӗ. Ҫак пуянлӑх туристсемшӗн чӑн-чӑн парне. Кунта пирӗн лашапа та ярӑнса пулать. Халь ӗнтӗ севертан оленьсам та килчӗҫ, пӑлансам та пур, ыттисем те пур. Акӑшсам патне кайса курса пулать. Кунта эпир акӑшсана пит лайӑх ҫитеретпӗр, ҫавӑнпа вӗсем пирӗн хӗллене вӗҫсе каймаҫҫӗ, пирӗн патрах пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн производство, хамӑрӑн тырӑ, ҫавӑнпалан та ӗнтӗ пирӗн чӗрчунсана ҫитермешкӗн ҫӑмӑлтарах. Кашни кунах кӗтсе тӑратпӑр хӑнасене. Пирӗн кунта вӗсене кӑтартмалӑх тӗлӗнмелли вырӑнсам кӑна. Килмешкӗн ачасемпелен те, ҫемьесемпелен те килсе пулать, юлташсемпелен те килсе. Кунта килсен ярӑнма та вырӑнӗсем пур, канмалли вырӑнӗсем те пур. Хӑтлӑ хӑна ҫурчӗсемпе уяв лапамӗ, Совет Союзне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ парк тата ытти илем куҫа тыткӑнлать. Ҫӗнӗ Сувар комплекс кунран-кун капӑрланса пырать. Крепоҫ ӑшӗнче те пӗр чарӑнми ӗҫ вӗрет. Ӗлӗкхи крепость территоринче пулнӑ ҫарсем тӑнӑ, ҫарсем пулнӑ лашасем. Халь пӗр как раз ҫав лаша вити тунӑ ҫӗртрен те тӑратпӑр. Тепрер уйӑхран кунта крыша пулать. Лаши илсе килсе тӑратса ӗнтӗ кӑтартма пултаратпӑр тесшӗн ӗнтӗ. Кунта мӗн-мӗн пулать ӗнтӗ? Ҫак лашасем пӑхаканӑн пӳлӗмӗ пур, ҫурт пек япалах пулать. Ӑна хирӗҫ пулать. Ҫак лашасен ӗҫ хатӗрӗсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнтах хӑмӑтсем тума вӗренекенсем, тума пултаракансем те ларса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗ пулать ӗнтӗ вӑл. Кунсӑр пуҫне лаша шӑвармалли, апат ҫитермелли кункӑрасем пулаҫҫӗ. Картишӗнче пирӗн пулмалла кунта пусӑ. Пусне чавса ӗнтӗ икӗ икӗ кункӑра лартса. А вот хирӗҫ курӑнать кунта тепӗр вӑрӑм йывӑҫран тунӑ ҫурт. Унта пулмалла пирӗн ҫак ҫар ҫыннисен пӳлӗмӗсем. Казармӑра хӗҫ-пӑшаллӑ ҫар ҫыннисене валли пилӗк пӳлӗм пулать. Кашнинчех вутӑпа хутмалли кӑмака ҫавӑрмалла. Вырӑнсем вара икӗ хутлӑ, улӑм тултарнӑ тӳшексемпе пулӗҫ. Килсе куракан ҫынсем валли вӑл, ҫамрӑксем валли питӗ, ман шутпа, туртӑмлӑ ҫын пек япала пулмалла пек туйӑнать. Хӑш-пӗрисем, тен, улӑхса кайса выртса та пӑхӗҫ, мӗнлерех пурӑннӑ кунта тесе. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш крепоҫӗ ҫумӗнче Хӗл Мучи валли те ятарлӑ йывӑҫ ҫурт лартма палӑртнӑ. Унта шур сухаллӑ асатте ҫулла та хӑнасене йышӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.